Bayap song tini ang norok no kaisa real story eba testimony no sawai khanarinai. Abongkha khorokja chuak nengkrak jela sikla. Bini langma slaijakmani kothoma. Kebo phano bono chuak nengmani mthagui manya tei bo belai borok sitra. Phia khorokja bwrui no nugui bini langma slaijago. Himdi ke story no puilani simi paithak jora khanawi nailayano. O story wo o chelani mung wngkha Grace. Bo cheraifru belai kheno koini ne borok kaham. Bo bini ama babuni kok khanawi tongo. Aboni bagui bini buma bufa bono belai kheno hamjakkugo. Tei Grace wngkha songdari sajla. Aboni bagui bini ama babu bono tei kotor kotor imang nugo tei khatungo. Phiaba Grace ni umor jefru 11-12 wnggo. Bo borok hamya bayabrok bai gedalo. Hake bo chuak nunggo hoku nunggo khoni chao abo hai wngui thangka. Ulo okok rok bini ama babu song sawi mano. Tei Grace no nesata khlaidi abo sakni bagui hamya hinui phwrwnglaio. Grace belai no borok hamya wngui thangka. Bo class 9 jora poriwui school yakarkha. Tabukhe Grace borok hamya themrang rokni sordar eba ojoma wngui thangka. Borok sal phaikangke nesa khlainani buini manui khoknani buibai walainani bulainani abo hairokse borokni samung wngsiwo. Kamini borok rok Grace no belai kheno naisiler jaglaio. Aboni bagui Grace ni buma buha belai no dukho wngjakha tei lachijakha. Bwsachela khorokja tongjamani borokni khatumung imang bebak no bai thangkha. Salja manui khogui Grace no police ni yago yapari rohorjaka. Alongo chobui Grace belai kheno swprakjakha. Talsani ulo Grace alongni phiyogui rohorjakphika. Afro Grace ni bayabrok jotono bo bai tongnani kirijakbaikha. Kebo Grace bai bayap wngmani nailiya. Grace tabuk sikla wngkha. Bo belai kheno chuak nengkrak wngui thangka. Salbariya kheno sapung sapung Grace chuak nengui beraio. Bono hamrina bagui bini ama babu songbo belai kheno chaitoklaio. Phiaba hamriwui manlailiya. Salcha Grace horni 12 lama kwchar tei himui tongo. Bo chuak kephekke kaisa chuak botol yago tuijak. Afro khorokja bwrui bini thani phaio. Bo o bwrui no nugui singo. Asuk hor kuthuk nungtamo khlai. Bwrui borok thangni nogo thuwi tongui di. O bwrui Grace no saka. Ang nung bai se malaina phaio. Tei ang nung bai kok sana muchungo. Grace o kok no khnawi o bwrui no kahamke naisikha. Bo o bwrui no siniwi manya. Phia bwrui le belai no naithok. Grace bono sungka. Ang no waisa bo nugyakho. Nung sabo nini mungtamo. Nung boroni phai. Hakeo bwrui bono achugui kok salaina bagui saka. Grace o bwrui ni ganao achukha. Tai bo bini chuak khuri no o bwrui no yapharka nung di hinui. O bwrui bono saka. Ihi ang omo hairok nungya ang kwtharse. Tei o bwrui bono hai hinui saka. Ang sabo ani mungtamo tei ang boroni phai. Tamni bagui ang nung bai malainani muchungkha. Khwnani simi nung bebak no terek bujiwi manano. Khwna phungni 9ta o nung ang bai church o phai malai phaidi. Ang no naisingui tongkano. O kok sabai bwrui aroni thangui paio. Grace bono gmawi thangjaka. Phia Grace chuak srawi thango. Bo belai no wanama chao. Bo bujiwi manya oborok tamo wngui tong. Hake Grace taini phungo tukui musuwi church o thangnani tiyar wnggo. Abono nugui bini buma wana jago. Agile phung aikheno chuak bai se mukhang sunai borok. Tini bahaike khasi ka hinui. 9ta wngkheno Grace church o soguio. Bo aro o bwrui no mlang chawi rutugui tongo. Haifano bo o bwrui no nukmanya. Afro bo palrok bai baksa kheno church bisingo habui ilembakni phwrwngmung rok no khnawo. O salo bo belai no kaham kok khwnakha. Abo hai kaham kok bono khorokjabo phwrwngnai kwrwikho. O salo bo asuk kaham kok swrwngui mankha. Bo aro no swlukma chawi kabo. Tamni ke bo asalo bujiwi mano bo bwsuk sumchok chaya khlai tongkha. Tei bo asuk chaya khlaipano Ishwar bono bwsuk hamjagui tong. Haifano bo o salo o bwrui no nugya wngui. Aboni bagui bo bwkha srangya kheno nogo kifilkha. Bo o salni simi chuak nungmarok yakari rikha. Tai je bwrui bono church o phainani sao o bwrui no mang wansugui tongkha. Bini tomung slaijakmano nugui bini ama babu belai kheno wana jaglaikha. Tai khushi wngkha. Grace
teni lenglama salo haino hai church wo thangpika aboni salobo grace obrino rutugui melang chawi tongo tei o salobo haino hai phirungmung kahamrokno khnawo church pai bo obrino haino hai rutukphiro apro khoroksa borok bono nugui singo nung sabno rutuk hinui grace bono beba kokno sawi khnariwo apro o borok srapsa wansugui grace no sawo nung je brino nugo obri ingka motha eba jisu ishor no hamjago bonono nung sumjok khlaimani yakni phiokna muchungjago aboni bagui no bonono ringo nung je church bo phaimani abono nung obri bai malai mani klayo dinini simi nung church bo phaidi te bini kogrokno khnadi hake grace apurni simi church bo phayo te phirungmungrokno khnao aboni ulo 7 years laikha grace tabuk belaino borok kaham belaino borok kubui te phirungnai borok ungui thangka khoroksa bo bono hamya hinnai krikha bini tomung kahamno nugui bono pastor hnui rjakha salcha grace bini circle area ni mothani borokrok bai baksa christmas manjakna bagui kaisa kamiwo thango yang kaisa kamiwo malina mungui bwrui sikli khoroksa bo tongo bo belaino borok kaham imango malina khoroksa borok bai hai hini sajago nung kaisa jagao Christmas manjak di aro nono sininai khoroksa borok bai nung malayanu bo o imango pastor grace no bo nukha hake malina teini phungo pastor grace thangmani o kamiwo no church bo Christmas manjakna bagui thangka apro pastor grace malina no achomsa nugui rikha bo malina no nugui sinijakha je agini bono church bo malaina phaidi hinui kok kecharnai obwrui hake bo malina ni samo thangai kok sanani jengkha malina bo grace no nugui malangchakha tamni ke bini imangni kok kubui ingmani bagai bo grace no imangbo nukmani phiamuk thango nukphirma bagai apro malina by grace jani testimony no sawi khnari layo te belai kheno soidom ingjak lai wana jak layo aboni uloboro kaijak layo borni family belai no tongthotoke tonglayo okothoma orono payo okothoma no sawi khnari nai ang norokni takhok Andrew de Borma hake bayab song norok tinini okothoma bahai ingjakha eba bahai jade sajak norok comment khlai sati tei norok jotono kaham karungno tongdi hambai।